Hello, an lawm. Hello, kha ni lawm tuk. Eh, kha ni lawm tuk. Hello, kha. Eh, kha khi le. Eh, kha ni lawm tuk. Hello, kha ni lawm tuk. Oh, eh, kha khi le ko se. Kha. Eh, ni lawm. Rianṭuanmi sibawi te hna zong kan nei. Hi siamah te, siamah te ka ti tikah nurse sister pawl maw kan nei hna i Halkha khua i ummi pumpek in ngandamnak lei rianṭuannak phu timi Mirang holh cu Health Concern Volunteer Group timi kha thonghnih le kum riat June thla khan rak dirh a si i cuticun sizung ah si khawh tawk in rianṭuan a si. Le khakha kum khat hnu kum khat rian a kan ṭuannak Bawipa nih a kan umpi i tui TV a kan zeih cuahmah mi hi kan pastor si sizung kan pastor si maw thla kan campiak tu ti bantuk khan si hna i cun nanmah pawl hi siamah te hi committee lawng te in si hna i cun hitin sibawi te nih kan zul i Halkha khuate Thlantlang khuate lei tete kan si khawh tawk kal in Laimi sibawi kan nei kho ve cang. Cu hlan ah Laimi sibawi kan neih khawh lo tikah kan ra kho lo maw? Atu cu Pathian nih a kan dawt tuk i Laimi kan fale chung sibawi kan nei kho cang i cun siamah te zong kan nei hna i anmah hmang in tuah rianṭuan ning kan si. Cu kan i lawm tuk. Cozah min cu Melichia khua si. Asinain Khrihfa min in kan thlenpiak Vanmual Thar an timi si. I hika khua ah kan i tel kho ve i kan nu kan pa kan in hmuh khawh hna caah kan i lawm. A biapi bik cu kannih cu zei kan ti hnga sii rak in petu hna sawsawh lawng kha kan si. Ngandamnak taktak kan petu cu dah si kan Pathian a si. Sakaloma kan Bawipa Jesuh Khrih si i cucaah cun ka in kan sibawi te kan siamah te nih an thiamnak le an si khawh tawk si lai te hmang in thlacam nan tein nihin ni ah ngandamnak ngandamnak a kan petu khamnak a kan petu nunnak a kan hrawmtu Jesuh Khrih thawng na si ti kha nan lungthin ah rak ruat cio ve u law tuchun an i zoh hna lai pehzulh in zohkhenh hau mi nan um cun Hakha zongah anmah ṭhiamṭhiam Hakha sizung rian ṭuan mi lawng te an si anmah in an i pehtlai hna kan pastor pa zeitik caan poah ah pehtlaih khawh si Hakha i ngandam lo ruak ruang i a phanmi paohpaoh nan fale nan naule kan um ti te kha nan theih khawh ding kan duh ngaimi si lunglawm thanuam tein innchungkhar nih nan kan cohlan ca zong kan i lawm. Tutan i kan ratnak ding caan a biapi bik ah USA ummi Emmanuel Chin Baptist Church Milwaukee khua ummi Khrihfabu nih tutan ni si le ai vialte motor hlannak vialte in kan tuaktan piakmi si an cung ruang tampi kan i lawm. Emmanuel Chin Baptist Church cu atu i kan chairman hi Pu Lian Khar hi si maw? Nanmah nan khuami lila, nan nau lila, kan pa zong kan hmuh khoi kan i lawm i Chan Peng pa nih chairman a kan ṭuan piak lio si. Khrihfabu hmete kan si, minung 156 te lawng kan si. Asinain hi vialte an tuah ve mi kha zeidang si lo, lamhlatpi in zawnruahnak an nei. Cu bantukin a dangdang Khrihfabu zong nih an kan bawmh lengmang. Nubu hna nih an kan bawmh. CEBC kan ti Chin Evangelical Baptist Church ti bantuk te hna nih pastor lahkhah hna an kan pek piak. Cun kanmah phu nih hin kanmah tein phaisa kan thawh cuticun heh tiah ngandamnak rian kan ṭuan i zaangfahnak tein thla kan campi lengmang u ti kha kan van in nawl duhmi hna a si i thlacamnak in kan caan kan rak hna lai mu. Thla ka cam dih tikah Siama Nini le Sia Ahu nih theihternak tete kha tlawmpal an kan neihter lai i cu khawh cun ṭuanvo neitu he tahin ṭhutto ning umtu ning sibawi nih zohnak khaan sayama te nih sii kan peknak khaan tete kha kan i zoh hna lai. Cuticun rianṭuan hram kan uk hna lai ti kha. Cun hohmanh bau lo te au dih hna ti zong kha kan duh. Zeicah a zawmi lawng rat caan si lem lo mu. Check kha checking kha mu. Kan pum ah hin zawtnak kan um lo lo kan thei lo. Sibawi te nih hngalh i anmah nih kan zohpi lai i vitamin tete maw a herhmi tete zong kha Pathian nih a kan pek bantukin thlacam nem tein kan kuat bantukin hman khawh kan i zuam hna lai ti zong kha van langhter kan duhmi si. Caan ṭha kan petu Pathian min kan thangṭhat ti ka van nolh ṭhan duhmi si. Thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, nangmah cu kan siangpahrang na si, kan khamtu kan Bawipa zong na si i kan sibawi ngan bik zong na si i kan hawi ṭha bik zong na si caah kan lung ai lawm tuk. A hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat ko. Health Concern Volunteer Group pumpek in ngandamnak lei rianṭuannak phu hi nangmah nih na kan dirhpiakmi a si i nin ni tiang kutke tete na neihter ve i kanmah kan Laimi hrimhrim chungin sibawi na kan pek, sayama te na kan pek, sizung lei rianṭuantu hna na kan pek i cuti te cun Bawipa nangmah nih hi vawlei cung i na rak tuah vemi thinlung pumsa thlarau ngandamnak lei ca ding i rian na rak ṭuanmi kha Bawipa kan liang cungah na kan khinh ve tiah kan zumh i a kan kip law kal ve in atu bantuk in mobile clinic timi sibawi te nih sayama te nih tlawn in ngandamnak rianṭuannak kha nin ni ah Bawipa innka kaupi na kan hun piak i na dawt tukmi hna khuansaknak vanmual thar khua Bawipa innka na kan hun piak i Bawipa atu bantuk kan nu kan pa kan u kan nau hna i tonnak caan ṭha kan hmuh caah na min thiang hmasa bik ah kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian kan nih cu na sal santlai lo tete lawng kan si ko. Ngandamnak a petu tu taktak hi nangmah na si. Ngandamnak van zaangfah hna, ṭhawnnak van pe hna. Kan sibawi te kan sayama te thinlung kut Bawipa thiamnak vialte nangmah nih van hmang hna law a khurkha te a khengmi sii peknak i zohkhenhnak a si i a donghnak taktak ahcun nangmah sunpar le ngannak ah can khawhnak lai thluachuah vanlunak kan pek piak ko. Halkhan kan van i thawhnak kan lamthluan vialte ah khuaruahhar na kut cak in lam na kan hruai. Tukhal ṭha na sinak nai phuan ca tampi kan lung ai lawm. Kan kir tik zongah Bawipa i khondennak zeihmanh um lo tein dam tein kan lawi khawh ve i cun Bawipa i ka lei zong i dam tein an um khawh ve nak hnga na sinah zaangfah in thla kan cam. Zumtu na fanu na fapa nih thawhlawm an hun thawhmi tein kan rat khawhmi si ca zong kan i lawm i Emmanuel Chin Baptist Church nangmah nih Thlarau ṭhawnnak i khahter law hmang chin lengmang ko tiah an ca zongah kan dihlak nih thla kan campiak hna. Thluachuah val nunnak hun pe ve ko hna tiah an ca thla kan cam. Kan nunnak kan ca ngei zong vialte nangmah kut thiang kan in pek. Sunpar le ngannak vialte na ta si ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Hi tu caan ahcun theihternak te kha samani ni na ani Hakha saupi rian a kan ṭuan piak cangmi si operation room lei ah kha biapi bik in ṭau na kan lak piaktu si i sizung palmi nih cun nan hmu lengmang ko lai. Velngeihnak le dawtnak in a khatmi kan farnu si a cungah kan i lawm tuk. A bik in atu kanmah rianṭuannak ah hin kan ngunkeng a si maw kan treasurer si i amah nih hin cucu cawk hau tiah cun el ngah ti lo mu, cucu kal hau tiah cun el kan sian lomi a si i tu kan ṭih ngaingai mi si. Dawtnak kan ṭihmi kan upatmi kan siam ah si cungah kan i lawm taktak. Amah he bia kan i ruan kei zong ka tha dam tuk i ka dam lengmang ve i an tawng um hi kai nuam ngai ve le cucaah cun Pathian min ka thangṭhat ngai. Sister Nini siamah ni cer sung a si le atu cu amah nih a dang paoh hi keimah dah ti lo cu vai tau na van lak introduce van tuah lai maw? Amah kan kan pastor pa zong hi Reverend Lal Pek Lian si a thai lo men um sala I I IBC kan senior pastor si e tu hi US ah ca alang in a cang vial chikkhat te kan sinah rak tuan ta ko si. Hi hi sister Ngun Za Iang si. Atu hi surgical ward ah tawon chiah lio mi si. Hi Dr. A Cung kan ti medical ward ah kan sibawi si he kan sibawi si Dr. Cung si Dr. A Cung hi Dr. Lian Lian si. An nih zong hi siang aa lim kai i tu hi posting hak lio men si. Hi Siama Ameng si an nih hi blue staff si operation khan ah tuan lio mi si. Hi Siama Olivia si an nih hi zong blue staff si Surkhua ah tawan cia i tu hi chikkhat a kan bawm ta lio mi si. Hi Siama Pum Pum si an nih zong khuai khan ah tawan cia lio mi si. Mi zapi cu an lawm. Ka. Nan nih khi cu ṭial pa nan min kan i theih dih ko hna lai le kan i ti cawk ti lai lo e. Cucaah cun auhmi tete lawng kha sibawi te nan ton hna lai i kha Lian le sia siamah te sibawi te kan khua kan ram aa lunglawm te nan kan phanh tikah hin lawmhnak kan chim cawk lo. Kan i cu nan kan hmuh ning te kan si khuate taktak kan si tikah hin a zeilei papaoh in chambaunak he ṭhu dirmi kan si. Ni thaizing nan rak phanh tik zongah a cu tin thawng kan theih ko nain nan rak phanh hnu khan a hngal chommi khi kan lo i kha kan zeizong te khan nan kan theihthiam thiam i sa khan kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk rianṭuannak te hi Pathian nih hmailei zong thluachuah pe sehlaw hlei khun in tutan ah kan khua nan phanh tikah hin Pathian dawtnak hi a hlei bak in kan khua nih kan co ti kan hmuh tikhan kan i lawm. I siapek zong khi US lei a umnak ah kanmah khua mi te simi Pu Lian Khar he rianṭuanṭi bantuk tein an van um tikah hin kan khua siaherhnak te hi bantuk in hnakkau te ah Khrihfabu zong ah tetnak dingah bia a vun chim tikah hiti tein zan mang manh loin kan khua kan ram nan rak phanh tikah hin kan i lawm tuk. Kan i lawmhnak hi hmur le ka in kan chim kho lo. Ka hin a zeilei paoh ah kannih cu ka chim sa khan thaithawh zan riah kong zong ah a zei kong hmanh ah khan rammui ngai cu kan si lo nain rammui changtu hrawnghrang hi kan si rih i kan sining te kan rak kan cohlan thiam u law. Hika han mizaw zohnak tete zong ah ka ci ka khuai te khan chimh a haumi te kha kan si. Zei lei paoh te ah theihthiam cia tein mizaw dawtnak lungthin he hiti te nan rak kan phanh i nan kan zoh tik zong ah lungsau te le dawtnak taktak he ruah cia te nan tikah hin kan i lawm tuk hringhran. A min hi thangṭhat si ko seh. Atu tan hrimhrim kan sibawi te kan sama te nan za tein Hakha rianṭuanmi hna kannih khua Laitlang ah khuahme bik, a hrut bik khua, sifak bik khua, khuate bik kan si. Hngalh awk hmanh ah khin aa tlak lomi khua te kan si ko nain Pathian nih a kan dawt tuk hringhran i Pathian rianṭuannak thawngin nannih vialte kan khua le kan ram phanh in damnak caah sil ai te phorh in nan kan zohkhenh le nan kan conglawmhnak hi Pathian nih thluachuah in pe hna seh law kannih tu cu lawmhnak biachim ji hmanh kan thiam lo i mihrut singa kan si bantukin a zeilei paoh ah chambaunak le tlamtlin lonak lawngte kha si ko lai caah kan ngaithiam kan ruat thiam ko law kan fale kan naule nan si bantukin Pathian tu nih nan rianṭuannak le nan kan dawtnak cungah thluachuah in pe hna seh law sa pek zong umnak khuaram ah Pathian nih tha si in hmang sin seh law kan Laimi ca hi bantukin rianṭuannak le khuaruahnak a rak ngeihmi hi a cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan zan man mang manh lo si. Kan pastor nu nih chim bangin ngai ngam lo ngai te kan si vialte hi tlawmpal te cu chambaunak a si. Zan khat te tal cu rek u law thawngṭha zong kan chim mu zei paoh te kha tlamtling tein kan umpi lo kan duh nain an te hi cu sim lam pakhat te te lawng si caah chambau ngaingai tiah ngaih cu chia pah. Sihmanhsehlaw Pathian nih rianṭuannak cungah Vun kun ta su nan ṭuan ko la cu. Hall cun an ko mo le kha. Mah hi salang si sa bang si ning ban to han thek la tung lam tho. Maka cung ta kan ti ko thaizing cu kal ṭhan lai. Kal pa kiar pa lengmang si si. Din chan ngei lo bal. Din chan nei lo ti chan. Ai ka ma te me sok thum le ko ri ka sa chang ko kai ma. Ma de ma sa ko. Kan family ning tein kan nih record ah kan i bawm pe lai ti kan kal ah a ka zong kan Khoika in dah tlak? Zeilo si inn inn hre nih tlak tangah um i inn an saknak tangah um i hre nih tlak. Hre a hlei in khan tan ni ma khan. Atu hi ni hi Dr. Ngun Cung Lian si aa cung te kan auh. Aa cung tu i a rak i piahmi hin zei bantuk lei aa piahmi dah a dam lomi deuh dah an si? Tuni a rak i piahmi mi tam nawn an si. An dam lonak he aa dang cio. I ngakchia in kan va thawk hmasat lai. Ngakchia hin zeidah tam bik ti cun TB a ngeimi hi ngakchia an tam ngai. TBC a ding cangmi zong cun TB tiah ruahmi zong tam deuh an um. Mah nih cun pakhat cu skin infection kan ti te cuar lei zawtnak mah pawl zong hin um pah cun an hnakhaw phunmi hi pakua pahra hrawng an um i an tam ngai te ti khawh si. Mi hi cu personal hygiene zong he aa sai kho te. Cun nu lei kap si ahcun zun thil lei zunlam lei rungrul mi hi an um pah. Cun Thil ning a hmaan lomi le tlawmpal ti zong an um pah. Mah tluk cun si lo. Cun mi tam deuh nih an rak i biami cu pafah ngeimi hi cu an tam ngaite. Cun upa lei si ahcun COPD kan ti, cuap lei zawtnak, cun TB si zong ahcun hnalung lei i a rak i piahmi zong an um. Cun tuni kan hmuh khawhmi cu upa kum 70 cung zong tam nawn an rak i piah kho i lunglawmhnak lunglawmh awk ngai a si. Cun ngakchia te zong tampi an rak i piah kho i a ṭha ngai. Zawtnak cu zei pipa a si lomi zong um ko nain a tam deuh cu pawfah le ngakchia deuh he biapi deuh an si ko. Mah vial cu si ko. Kan i lawm. Nihin chun a rak i piahmi lakah tah a zual hma deuhmi le a cei deuhmi a rak i piahmi ta an um ma? Matupi zohnak hin cun zual hma tiin chim khawh cu si lo nain upa lei kap deuh hi a hnalong ṭha lo deuh mi zei kan ti lai cor pulmonary kan ti te COPD he aa tuimi mah pawl hi cu pakhat pahnih te cu an um pah. Cun zei kan ti lai nu lei te nu lei zawtnak tete hi cu health education a tlawm deuh ca si lai mah deuh lawng hi serious in cun lak ding si. A biapi bikmi cu ngakchia TB hi si ko. Cun tuzingka kan rak phak lai cangka ti khan ngakchia pakhat te kha inn cung i inn an saknak nih khan a tlak mi te um le lukoi mi te um mah kha minor surgery operation bantuk te kan van tuah i an vun ṭhit piak mi te zong um i mah ngakchia te zong kha ṭha ko lai tiah ruahnak kan ngei. Tampi kan i lawm. Tutan Health Concern Volunteer Group pumpek in ngandamnak lei rianṭuannak phu nih a voi 18nak mobile clinic Vanmual Thar Lichia khua ah kan rak ra kho i kan i lawm taktak. Kan dihlak pahra kan si. A kan bawmtu hna hi America ram Milwaukee khua i ummi Emmanuel Chin Baptist Church Khrihfabu nih phaisa an kan kuat i si le ai le motor hlannak le thil dangdang vialte herhbaumi kan tawlrel i mizaw 155 upa i ngakchia he tar he kan zohkhenh khawh hna i kan i lawm taktak. Khrihfabu nih chuncaw thaw tein kan dang i kan i lawm. Pathian nih thluachuah vanluhnak pe ko hna seh.